Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul uqdeten min lisani yefqahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Sayğılı ve muhterem dindaşlarım, ürmetli musulmanlar! Bu afta, inşallah, sizlernen bir meraqlı mevzu aqqında subetleşecekmiz. Bu da bütün dünyanı alâqadar etken, yani raatsız etken de aytıp olurmız, bizim qutsalımız olğan, muqaddes toprağımız olğan Qudüs aqqında söz yürsetmege qarar berdik. Vaat etilgen topraq, yani söz berilgen topraq dep aytıla, añıla Tevratta. Kimge berilgen söz? Tevratta şöyle keçer, İbraim aleyhisselâmğa ve onıñ soyundan kelgenlerge, yani söz berilgen topraqlar. Şimdi, topraqlarnıñ da qayerden qayerge olğanı aslında pek te bilinmemektedir. Amma Tevratta verilgen malümatqa köre, Mısırdan, Mısır özeninden, Nil özeninden Fırat degenimiz Yefrat nehirine qadar topraqlar, demek, vaad etilgen topraqlardır. Şimdi ise soñ zamanlarda bu Qudüs meselesi bayağı aktual olğandır. Epiñiz biledirsiñiz, alınğan qararlar bütün musulman dünyasını terenden sarsqandır. Yani Qudüs şeerini, Yerusalim şeerini, işte bir başkent, İsrailniñ bir başkenti, stolitsasını yapmaq qararı alınğan edi. Bunıñ etrafında çoq-çoq şeyler şimdi añlatıla. Kim kimge söz berdi, kimin toprağıdır, kim oña, kimin oña daa çoq aqqı bardır dep. Quran-ı Kerimde, meselâ, Arz-ı mev'ud dep keçmey, arz-ı muqaddes, yani bereketli qılınğan bir topraqlar. İşte, İsra suresinde, meselâ, Allahu Teala dey, Etrafını bereketlendirdigimiz Mescid-i Aqsağa Peyğamber Efendimizni Allahu Teala ne ete? Keçire. Mekkeden alıp Mirac gecesine çıqqanı vaqıt Peyğamber Efendimiz. Mekkeden Mescid-i Aqsağa ulaştıra Allahu Teala, ondan soñ Miracqa keçe Peyğamber Efendimiz. İşte o bölge Beyt-il Maqdis degenimiz Mescid-i Aqsa bölgesidir. Peyğamberleriñ aslında camisidir. Bir çoq peyğamberniñ kelip o topraqlarda peyğamberlik yapqan bir topraqlardır o yerler. Mirac gecesinde, meselâ, Peyğamber Efendimiz bütün peyğamberlerge bu camide, Mescid-i Aqsa camisinde namaz qıldırğandır, imamlıq yapqandır. Muqaddes, muqaddes degenimiz, yani Qudüs aslında şeeri ondan adını alğandır. Tertemiz, pak, ondan soñ muqaddes bir yer olğanı içün cami de, o yerde bulunğan cami de Qudüs, Beyt-il-Maqdis dep adlandırıla. Şimdi Peyğamber Efendimiz bu camilernen, muqaddes camilernen bağlı bir hadis-i şerifinde ayta. Ziyaret etilecek üç bölge bar. Olar Mescid-il Haram, Mescid-i Nebevi, yani Mekke, Medinede camiler ve Beytül Maqdis, Mescid-il Aqsa. Birincisinde sevap Mekkede, Mescid-il Haramda etkenimiz ibadetniñ sevabı 100 biñdir. Peyğamberimiz ayta, Menim camimde, Mescid-i Nebevide, Medinede olğan camide, yapılğan ibadetniñ sevabı biñdir. Beyt-ül-Maqdiste, yani Mescid-i Aqsadaki yapılğan ibadetniñ qarşılığı beş yüzdür. Bu bizim üç tane muqaddes yerimizdir. Aslında, Tevratta verilgen şu, şu vaatqa qaytmağa isteyim. Yani verilgen sözge, İbraim aleyhisselâm ve onıñ soyundan kelgen nesillerge söz verilgendir bu topraqlar, dep aytıla. Amma bilemiz ki, araplarnen yahudiler ağa-qardaştır. Nasıl ola? İbraim aleyhisselâmın, meselâ, eki qarısı bar edi, eki apayı bar edi. Sara ve Hacer anamız. Bir pıtağı İshaq aleyhisselâmdan öbür tarafqa Musa aleyhisselâma qadar kelip çıqqan bir pıtaq. Bir pıtağı da İslâm, İsmail aleyhisselâmnıñ dalından kitip ta Peyğamberimizge qadar kelgen eki pıtaq bar. Baba bir, analar farqlı. Tevratnıñ vergen haberine köre bizler eger areket edecek olsaq, Hazreti İbraimge ve onıñ soyundan kelgen, E, demek ki, İshaq aleyhisselâm, Musa aleyhisselâm, başqa peyğamberler o pıtaqtan olğan, nasıl bu yerlerge, bu topraqlarğa aq qazanğan olsalar, İsmail aleyhisselâmdan peyğamberimizge qadar kelgen nesil de o topraqlarğa o qadar aqqı bardır. Yani kimse çıqıp da bu bizimdir, sizni yoq etmege qarar alıp, yani yüzlerce, biñlerce musulmanlar qatledile, öldürile. Baqa köremiz ki, zulum bütün o mubarek topraqlarnı sarıp aldı. Yani musulmanlar ezilmektedir, asırlardır eki ağa-qardaş bir-birinen talaşalar. Aslında bu bir, nasıl aytayım, asırlar devamında, tap Adem aleyhisselâmğa eger qaytacaq olsaq bizler, Adem aleyhisselâmnıñ eki oğlu bar edi, Qabil ve Habil, eki ağa-qardaş, bir-birinen Añlaşamağanlar, birisi alğan qardaşını öldürgendir. Tap o vaqıttan başlağandır. Bunda da köremiz ki, araplarnen yahudiyler, İsrail, israilliler ağa-qardaştır, babaları bir, İbraim aleyhisselam, amma asırlar devamında Qavğadan, şamatadan keçilmey. Yani, bizler şunı bilmek kerekmiz ki, insanlarnı öldürip, qan töküp, qan töküp, iç bir yerge varılmaz. İsrail, İsrail, aslında İsrail sözüniñ bir manası Tañrınen, Yaratıcınen küreşken demektir. Bir acayip bir manası bar. Yaqub aleyhisselâmğa verilgen bir addır. Yaqub aleyhisselâm zamanında bir küreş düzenlengen edi. O da o küreşte bir adamnen küreşken. Ve o yerdeki insanlar degenler ki, sen küreşken adam, o da onı yendi, elbette ki, Yaqub aleyhisselâm, seniñ küreşken adamıñ Tañrı Yahova edi. Yegova degenimiz, bugün bilgenimiz. Olar işte Tañrısına, Yaratıcısına Yahova derler. İşte, o da onı yendi, yendigi içün Yaqub aleyhisselâmğa bir lağap taqqanlar, İsrail, yani Tañrınen oğraşqan, Tañrınen, Tañrını yeñgen demek. Tañrığa ğalip kelgen demek. İsrail sözüniñ manası budır aslında. İşte, Aslında sionizmin de qurulmasınıñ bir sebebi bu bütün dünya düzenini işte öz eline keçirmek ve bütün dünyağa hakim olmaq. Bu verilgen malümatlarnı qullanıp öz menfaatına bütün dünyağa hakim olmaq içün qullanılğan bir taktikadır. İşte, aytqanımız kibi, İbraim aleyhisselâmnıñ soyundan İshaq aleyhisselâm, Musa aleyhisselâm, meselâ, nasıl ne qadar aq. saibi ise İsmail aleyhisselam ve Peyğamber Efendimiz aleyhissalâtu vesselâmğa qadar kelgen nesil, o qadar o topraqlarğa aqqı vardır. Bu yerde aytmaq istegenimiz, bütün musulman alemini ayaqqa kötermek, qışqırtmaq, musulmanlarnıñ muqaddesatınen, yani qutsal duyğularınen oynamaq, işte bu başqa bir tarafqa alıp barğan niyetlerdir. Bunı er kesniñ aslında bilmesi kerektir ki, ve Allahu Teala bu sionist, aytayıq, tüşünceli ve dünyağa barış degil de, Zulum, aqsızlıq, qan töküvi ketirgen bu sionist tüşünceden cümlemizni muhafaza eylesin inşallah. Bu yerde aytacağımız bir şey bar, ağa-qardaş, ağa-qardaş ağa-qardaşlığını yapacaq. Bizler dünya menfaatı içün Dünya çıqarlarımız içün aslında areket etemiz ve ne din, ne iman, ne başqa bir qutsal tanıy insanlar. Bir şeyni tanımayıp, insanlarnı böyle qolay-qolay öldüre bileler. Qudüste veya işte İsrailde, şeyde, Qudüste ne qadar öldürilgen insan var, haddi var, esabı yoq. Başqa devletlerde musulmanlarğa qarşı yapılğan bu areketlerniñ artıq toqtatılması kerektir. Bizler şuurlı olayıq. Böyle bazı provokatsiyalarğa elbette ki, bizler mahal vermeyik. İnşallah, aqıllı olayıq, bu malümatlarnı doğru oqumağa tırışayıq, musulmanlar olaraq. Ve kimse de bizim dinimiznen oynamasın, oynamağa aqqı yoqtur. Bazı vaqıtlar küçlü turuşımıznı köstermek mecburiyetindemiz. Muhterem musulmanlar, bir cümlenen sözümi bitireyim. Allahu Teala Bütün musulmanlarğa aqıl, fikir, feraset versin inşallah. Ve bu muqaddes topraqta olıp bitken şeylerni bizlerge başqa köstermesin. Çünki yıllardır, asırlardır bu topraqlarda sıqıntı bar. Allahu Teala böyle Art niyetli, yaramay niyetli olğan insanlardan er daim bizlerni qorçalasın, adaletniñ, huzurnıñ, raatlıqnıñ, refahnıñ bir bölgesi olaraq eylesin o topraqlarnı. İnşallah, Allahu Teala sağlıq, selâmetlik versin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.